sa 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 ri pa pa ma pa pa ni da pa pa sa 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 ri pa pa ma pa pa ni da pa pa da da pa ma ma pa pa ma ga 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 ri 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 ma ga sa sa da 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 ma ma pa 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 ga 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 ri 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 ma ga sa sa pa pa sa ni sa sa pa pa sa ni da da ga ma ga sa ri ga da pa da ni sa ri ni sa sa pa pa sa ni sa sa pa pa sa ni da da ga ma ga sa ri ga da